Non mi posso neanche fare una tanta sega! Ora che ho trovato a zona! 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 Mi lascio proprio sul bel... Su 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 su... Sul cu... Sul cu... Sul... Sul cazzo! Tutti i computer... Che no... Tutti i computer... Che non hanno la dignità... Di vedere la mia... Ma lei deve... Ah... Ah... Di vedere la mia immagine! Caccateli come faccio io! Eh... Esiste! Oh io scaffo e mo' mi faccio io! Eeeh! Eeeh!